Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar hóborot mazé onoráre bicí ekkán zoruri aró cis loiyóre, bicí muhím cis loiyóre azir, ziyánor mazé de asé bicí Ruáingar faida, fúniyóre hísab gorí rakón, mehsús gorí rakón, golot sóiyi hoçé. Kiyán hoilé, zibá uggúa Min Aung Hlaing asóra asé, Thémodho ore, Thémodho asóra hoó de ibáre. Militeri sorkar. Militeri sorkare korib Ruáinga háñt zon mout, ancto zon mout, 20-30 zon aró de asé nuksan, áttheng báñga, híinoró zindigi marar goijjé, nuksan goijjé de goijjé, hítarareyó marar gorí diyé de. Mane ki, hítarare bemot mori giyói manúic ín. Ki mori giyói? Bemot mori giyói manúic ín, no? Tóile nizor baffó hárai. Yá ekkán hotá asé, dóro hoiyúm. Dhoktor Remingare enguzar de bóle, aijó no foóñse en hoór. Guñça 4-5 gónta, 8 gónta, 20 gónta miliyóre zodi aijó no foóñse, eddine raitót de no foóñse en hoilé, yíanoré gom gorí báfa foribó. No foóñse en hoódde háñçailla né giyé, gari loiyóre, ziyólhánat, aikkafor ziyólottú dhengul loi zargói dua. Te yían giya ókkolé lekér. Añára ki? Dhoktor Remingare tar fúañti uthí yó asé. Añárar lane difeçonor motolob ki? Ziyólte mari diyé 22 bosór. Añárar lane difeçonor motolob ki? Tóile aziya e hóbor yíanor mazé Min Aung Hlaing. Min Aung Hlainge sorkare Ruáinga só zon háñt zon mari félai, ancto zon mari félai, 30 zonoré bemot mariyóre taráre ki der sóiya? Baf mori giyói de ítattú thiañ ín loi kulaibó no, hotódin háibo? Eggúar ek ek awazottí ki neillé? Onorá ki mehsús gorí faijjó? Uggúa Ruáinga maiyafuar, "Ó bazi," en hoiyóre uggúa dhak maijjé dé, híbar awazottí tuñí ki faila? Tuñí ki mehsús gorí faila? "Ó bazi," en hoiyóre dhak maijjé dé íba. Íba e baf ar haré hoibó? Uggúa uggúar guzoranittú mone hoódde ehón nizor híba, íbaye guzoredde, íbar baf mori giyói de no, baf añár guar hálot hóraf ói giyói de, añáttu yó nái falla. Añí endilla ekká mehsús gorí farir, endilla demakot mazé héndilla cis aiyé. Hítarar hañdani híine gaar roke roke kúitta, eçé bútore bútore gaa gaa gura kúitta. Demakore eçé bútore bútore kúitta. Ítarar hañdani híine. Ar uggúa hañdani zodi demakot mazé fit óile, 2-4-10 din fán hañdani íbaye demakot mazé gúri gúri táke. Tóile endilla uggúa zulúm goijjé dé, bekusúr hodún manúicoré maijjé dé héndilla uggúa manúic. Endilla uggúa Min Aung Hlaing asóra. Íbaye ki hoódde, tuáñráre 15 lak thiañ diya zaibó. Híte nize aiccé, Busidongot. Kosúr bon, kosúrot fori zagói dóde. Manúic ziín murát giyé híinottú fac asé. Sorkaror torfottí tarár laisens nelaiyóre murát giyé dé. Tóile héçe bútore dutiye kiccú ham goijjé, moot te Allaye di fare dé, moot kiyé di no fare, mootor ham ki, moot hone de dé Allaye di fare dé. Lekin wajá moot, wajá duti. 15 lak thiañ der, híinor fóti ítarare, toi 100 lak thiañr saman der buli hoiyóre ítara de asé lekér. Hon tará lekóiya ókkolé. Keén hoódde, 15 lak thiañ der, 100 lak thiañr tará de asé saman der. Tarare. Zará mori giyói ítarare. Ar bad baki gínoré hospitalor mazé dabai gorér. Busidongor hospital dabai goríbou. Só. Busidongor hospitalor mazé dabai goríyoré hánda hánda giyói dé manúic híinoré gom gorí faribóu dé héndilla óibou niya? Eé? Ze zagat mazé uggúa parasitamolor dhaktor uddá nái. Ar Mog dhaktoré hoóñtte musolmanoré gom goijjé dé híin. Eé? Taráttu especialist háserot aigiyói dé, hásorot ói giyói de. Ki hoódde? Añáráttu hoóde Rakhine Army asé. Arkan Army, keén hoódde? Arkan hoóde yían tohóno Arkan duniyaittú de buzái nofaribóu ítara. Faribóu né? Arkan hoóde yían duniyaittú buzái nofaribóu tará. Kiyólla? Hétolla Arkan Army buli hoiyóre tará nam diyóre beci golot ói giyói taráttu. Kiyá? Arkan hoóde íba, this is Rohingya language. Arkan hoóde íba standard bicí mafa zufa, ebbere haçi siri nofaré de héndilla eggúa Rohingya dase language íba. Rohingyar awaz, Voice of Rohingya. Arkan. Arkan Army buli hoiyóre tará di félaiyé de, nam diyé de, Rakhine Army buli hoiyóre tará nam no de. Kiyólla no de? Taráttu Rakhine Pirini. Tará Rakhine Pirini. Lekin taráttu Rakhine Army diya foittó de. Pirini Rakhine de étolla. No, tará diyé de ki Arkan Army. Hoçé Arkan Army? Thuceng gorédde Rakhine ókkolóre, hoçé Rakhine Pirini. Pirini allai dile Rakhine Army diya foittó, Rakhine Pirini ma Rakhine Army. Nok tok kuci so, ki nam hoó, Rakhine sati, Rakhine saga, mo problemera agu. Addán Bormá hotá, Rakhine saga ne Bormá saga ne ruwa bigi proso. Tawa, tawa. Tóile báiyain, tará nize baze Mok Army buli hoiyóre, onoráre ekkán ciz yián buzáilam, Mok Army no hoiyóre Arkan Army buli hoiyóre tará diyé, Rakhine Army no hoiyóre Arkan Army buli hoi tará diyé. Zogói. Te ehón Busidongor mazé uggúa gom dhaktor hoóde kissú ba nái, nái. Zaré ziyántu fare yíantu haçi siriyóre dá asé, báitta báitta gorí di féladde. Añçottí añçottí, foñtottí, théngottí, átottí, haçi haçi báitta báitta gorí. Chance hom, ba 20 zon duk faiyé, noóile híntu dá asé ki nam hoó, bicí gommúa. Átor théngot duk faiyé, yá, híte basile basibóu dé. Gaat mazé duk faiyé dé, bútore hítara honó basibólla. Allaye basók ba bekkúnoré. Toóu Busidongor mazé dabai gorér. Dhaktarhána osól hoçé, Bormár mazé, Arkanor mazé, main dhaktarhána Aikkaf. Lekin héçe no, héçe abar loizon safety yó no. Kiyólla, hókumote mori giyói en hoi di feçaibóu dé. Abbar di feçaibóu, hókumotoré dibóu. Kiyá, Moge hásorot gorédde bicí. Moge hásorot gorédde Ruáinggalla bicí. Añára ítararé hoto afnaiyúm. Bana añára afnat táikki, tará uda ki gorédde? Añáráre lati marat asé dé. Zetobár Bormár mazé, Arkanor mazé fosad óiye, etobár Moge dá asé ki nam hoó, Ruáinggare lati maijjé dé, Ruáinggare maijjé dé. Etobár Ruáinggare maijjé dé Moge. Te étella buliyóre, noóile fissá kiyál gorí soó, eto boro fosad yián tuillé dé yó Moge. Fosad yián ki goijjé dé? Tuillé dé yó Moge. Ei duggún Ruáingga 2012 mazé híya nuksan goilló dé híin ó Moge. Añára tará, tará añáráre dá asé ki goré, añára taráre afnaibólla, mili zuli táibolla sai, lekin tará añáráre hargis cis yíanoré ki nogoré, ehe, yían ítararé. Kiyá forullate zaga bicí lage. Forulla ítara foóru aiccé dé Arkanor mazé. Ítara foóru aiccé dé Arkanor mazé. Taráre ódode forullaye sáñt derúa, hétalla. Lekin Mok ziín asé, Rakhain ziín asé, iín noó. Kissú Rakhain héçe asé Mok musolmanor fóti. Mok noó, Mok ar noksa ókkol beggún. Tóile zouk, gom dhaktor nái, hítara dabai goríbolla buliyóre honó surot nái. Toi ziín buri ziín basé, taráre bóle 100 lak thiañ saman loiyóre, 15 lak thiañ loiyóre der en hoór, baki yar age Bormár hókumote diíl dé, onorá hoi faró, dugor mile háñttua, dugor mile háñtto fúana mas, no, dugór mile háñtto fiáñs, toi duwá telor dabba, gura gura eriya, gura gura 1 litar, 1.5 litar ola duwá telor dabba, uggúa telor dabba ek górot héndilla. Abar zaibar cómot mazé híin loiyó giyói bout górottí. Eccer alugula Borma hókumote diyé dé. Híin abar zaibar cómot loiyó giyói bout górottí, héndilla yó asé, Mogolla loi giyói, loi giyói. Tóile edún dibo de, ar dilé yó, by chance diyé, edún diyóre yó ki gorí no faribó? Hunikiye baf no faibó. Lekin mari felaiyé. Ruáingaye ki hoódde, añára bisar sai. Bisar dibo né Bormar militariye? Ruáingaye ki hoiyé de, añára bisar sai. Bisar Bormar militariye dibo né? Honódin uddá no dibo. Duniyar mazé zeto, zedún gaing baindá manúic asé, hítarar gar uore, fiçó uore foillé, zedún, zedún, ítarar maincé honó ekkán nuksan goijjé, híba, uba, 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 honó hotá nai, beci issá. Gaingor fiçó uore foredde óito gile, híanoré ze honó ottót mazé de asé sufaibolla buliyóre kucíc íba goré. Cahe honó uggúa sorkar ók, íba uggúa gaing, íbar fiçó uore foredde óile, haça sira goríyóre, sodor bodor ikká tikká goríyóre gurai felaibó mamela yíanor. Toi yían héddur basibálla buliyóre kucíc goró, ar Ruáingar fet furaniré de asé dilot mazé rakó. Eçé hodún ziín nathagiri gorér mazé miyale de asé, nathagiri gorédde hotá manúic iínoré tuáñra, iínottú tuáñraó basó, koumoréo basó. Dhoktor Rohingya de asé Rengun no foóñser en hoódde, guñça 14-15 gónta Rengun fán no foóñser en hoódde. Te aijjó no foóñse, aijjó no foóñse en hoór, hóbor gua ókkole lekér, ítare meçittí di feçónor motolob táit fare. Noóile, éilla gorí meçittí di feçáilo ká? Ítare meçittí di feçónor ma motolob táit fare, garí loiyóre aikka fo ziyólhánattú 22 bosór ziyól diyé hísabe uiteyó, uwe híngeyó, munci lekóiya eriya, lekóiya íteyó, dunúzonoré. Guñça 20-22 gónta mula zodi no foóñser en hoilé, Rengunor bor ziyólhánat, tóile bout muckil asé, bútore bout point táit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.